Is mis Ruairí agus cosú le chuile gona eile faoin spéir, táim se ag breathnú ar Love Island I Ruairí. Táim sin seo chun na phrásaí is fearr lena lig an glór a AISTRIÚ go Gaeilge agus a bhíonú dit. OK, réile dó. Ní chasfar mo chlican. Léirí díalseachta ó dhuine amháin go duine eile. Mo cinál duine ar fór, céad faoin gcéad. Chuir sios ar dhuine atá anna chosú leis an gnáth cinál duine a bheith spéis ag duine iontu. Bev. Duine atá dathúil. Cód na Gailíní. Cód na Gailíní chun taú lena chéile agus iad géirí grá a aimsiú agus iad sa bhile. Cuineart, ag míonú nach bhfuil siad chun stoppachar ag leirt leis an duine speisialta sin díreacht do bhór cúnsaí eile. Tá sé mar atá nachcha, níor chóir don duine rudidir be a dhéanamh faoi tuis nach bhíú agus nach níonaí sé difriúcht. Salanach. Chuir sios ar iompar nó rud atá ráite ag duine eile a déiteach a bheith conspóideach. Tám dílis. Míonn an ceann seo é hain, tá sé mar atá nachcha. Is trádor mé. Duine a bhíonn ag obair go dtíon chun grá a aimsiú sa bhile. Cathach a nuas arm. An bhealach a bhóthaíonn duine héis an iirecht a chuirteach agus an sin ritheann an duine eile as le duine nua. Chur mé arthaí le tús factor críoga í. Cosú le trádor a chuir sios níos mó ar chuna sa bhí siad géirí tit mráil duine inionad chuir sios arthú hain. For my text, an bhealach a dhéanann léireóirí an chlór teagmháil leis na daoine laistigh sa bhile. Well, is iad sin na phrásaí is fearr ó Love Island tríomh na Gaeilge. Má tú breathnú ar Love Island gachaíocha, ghlachpóirt sa chóra ar Twitter ag bantuúsá as #clip Love Island. Agus cábhis, cadí na phrásaí nua a bheith agan faoi dhearr an tairí. Weim se Ruairí, slán!